Malemgi manungda Kha Nongpok Asiada Matam Sangna Lairakpa Ningthau Panba Maning Tamba Laibak Singi Manungda Manipur su Singthana Bayaba Laibak Kama Oina Lakhi. Taranithoi Shuba Sahi Chada Aiba Lengak Lon Laiduna Lam Kayada Sokat Laba Manipurna Yumlon Naba Laibak Singdagi Hena Mapangan Kanna Palamki. Ngasi Adugum Laba Kan Tauraba Ipa Ipu Singadugi Aikoigi Haksang the Chelari. Manipur gi Puwaribu Hangat ni Yengma Matamda Aikoigi Ipa Ipu Singaduna Malemda Sagol Kangjai Haiba Masana Asibu Kudol Tambiramki. Malem gi Polo Sanaroi Singna Polo gi Horakpam Manipurda Amuktang Polo Sanaba Pangjaba Haibasi Makoigi Manglanni. Ngasi Paubada Malemda Sagol Kangjai Haibadi Polo Masana Asigi Horakpam Hairagadi Manipur bu Kangnari. Angan ba matamdagi Manipur ga Sagona duna laklaba Meitei Sagol singi matengna Manipur da palam maningthau singna Sagol lanmi ki tengol semduna yumthang na balaibak singbu irai laina lanpham kayada maithiba piba ngamki. Meitei ga Sagol lanmina lanphamda mai leiduna sian khrabadi mahakpu tanaruganu soidana thawai mangani haiba wafam yeknaba singna Meitei Sagol lanmina sijanaramba arambai khulai gi sakti bu panduna ngangnaki. Manipurda Anganba Matamdagi Meitei Sagolga Penaga Tatna Thanaba Yadraba Mari Ama Laiduna Ngasi Phawbada Penana Natki Oiba Thoram Singda Achauba Phida Ama Kanma ngamli. Asigumlaba Manipurga Anganba Matamdagi Sagona duna laklaba Meitei gi Sagolbu Ngasi gi Mirolna Mirai biba tarabadi Aikhoi gi Puwarida Meitei gi Sagolna laukiba Chaurba Thodangbu Akau Parei Chanba Tagani. Akasbani Imphal gi Ipau Kangbuna Yumsakashi Numit Kudingi Pungpham Masida Leptana Sandok Chariba Akhanaba Thorumgi Saruk Ama Oina Ngasi Puduna Lakchari Manipur gi Puwarida Meitei Sagol. Manipurna Laisham Lakpa Yamnanganba Matamdagi Hauna Lamdam Masida Sagol Lairakpagi Wari Ariba Larik Sing Haibadi, Sagol Kangjai Rol, Thangmai Rol, Laithak Laikharona Chingba Singda Tengnari. Adugum Laba, Thaina Gilasham Londa Yauba, Masa Panba, Samaton Ayang Bahariba, Sagol Asigamanaba Sagol, Anganba Matamda, Malemgi Atopa Laibak Singda Lairambagi Wari, Aikoina Tengnari. Manipurda, Sagolgi Atopa Mamingasi, Samaton Ayangba, Yangoi, Langoi, Amadi, Moisha Ayangba Hairagasu Kangnari. Anganba matamdagi Meitei singna sa mahaktaga loinai mahaktaga Sagona duna lay haibadagi Meitei londa sakon adudagi sakondagi laitharaktuna Sagol kauki haibagi wafam akhang ahi singna iramba lairikta thengnari. Laishamlongi matangda iba lairikta masa panba samaton ayangbabu laying thau kanglokton laukhibana laikap lang thaktuna phaki. Langda thuraba samaton ayangbabu laying thau asina Kurau yektuna lairingai lairema chatha khongchon nuna samaton ayangbagi makoi marang matu mamen phoiki masa kakhi haibagi wafam thengnai. Masigi matung tarakpada lakna phanabada waraba samaton ayangbabu atia sidabana Sagol phanaba marjing puthoktuna Sagol phaki hairi. Matau asumna Sagol phariba thauri amadi khurjibu atia sidabagi khoirigi masakni haina su khangnari. Meitei singna Sagolbu achamba sa ama oina launade. Sagol gi haksang kayat ayamba Meitei singi maru oiba lai singna tongduna lay haina thajanai. Sagol bu tongba matamda lai sing aduga loinaraga chatpani haina launai. Sagol gi khumang anibu lamaba tumaba khudung anina laishemba tusemba masinda khamlangba mana anina wangbren mamit anina atia mayanglenda yangbiren pakhangba tauroinai amadi mamaina thangjing laina pui haina launai. Atopa amana Anganba matamda Sagol ga mari lainana lamsingi maming thon ki haiba wafam thengnari. Aikhoi pumnamakna numit kapa haina khangnariba wari adugi paringda khwai nungjang pibana Meitei ningthaugi mayamba tauhuireng ahanbabu tenna kapada tauhuireng ahanbagi Sagol da pankhibadagi Kanglai Imphal lamgi kha maikairomda wangna chauna chenthaki. Numit adudagi mafam adubu wangjing kauki. Masiga loinana Sagol aduna Khongna launa paithaki haiduna Thokchom matung tarakpada Khongjom kauki haina palli. Asumna Sagol mangki haiba mafam adu haujiksu Sagol mang haina khangnari. Manipurda Sagol haurakpagi matangda ariba lairik singnainaba Chanam Hemchandrana Akasbani Imphal gi Ipau Kangbuda asumna hai. Magi masa palame masa kathale adu mawo tungbo bose
margin ihan tongeba samodon ayangbugi maramda ibaje leithak lekhara de yawgani thangmai road de yawgani mabu idorje kangjei road jina kadai de yawni kaise masi hajiki du da panbane sagongi machu mamendugi matungina tonga tonba magi lichatche kenebele amubidi karu kawgani mangebidi mage maru kai kauni natrang ngai se kadai bo kawni sagongi maming me tonga tonga ma hibitche tholaga hane idra le rebane make ya par lai me jana mai micham khomnaraga hunna kangrum panjan chanba chana jena pakhang na phamban ka ba kanda ihara hana madugi kangjei chane ebamdi khara thengnage sagondi ka mai dabo sala da sine aduga magi lam thana chalama tamda sagonji gi mai importance adu mutik leigre khoi manipur da kano da khoi gari leirande lan gi pochima sagona kona tambira ka dari masuma yam chekshna sagonji ma loidare mai magun khangi sagona magi sting lei aduga karamba sagon bo khoina aigi sagol uigadege se masisu khoigi hallaman singna tungana lakpadi hauna macha oibde hauna horen aroibo bokse sagoni langchekte ba phumnaye ba khoina aroibda hadi magi khungloina treat taweba Manipur da ningthau palingai matamda laibak ki ngamkhai pakthok chauthuk anduna Manipur bu yamna mapangan kan laibak ama ohenbada maitei sagol lanmi singna achaubu thodang lauki Manipur gi ningthau singna singlon kaya landuna chatlaga yumthang na laibak singda lan tawruduna laibak kaya joy tawbu ngamki maidingu sana hihon hanba poirei ningthau hanbana sagol lanmi ga loinana landaduna khagi chaupa hongdai athauba phai haiduna kona khagi amba kauki masina Manipur gi ningthau singna sagol lanmi tengol gi matengdagi matik mayai laina mapangan kan leirambagi khudam oiri Manipurna landa sagol sisinabada henna haithoi singthoiba maramna maidingu garbaniwasna awagi lanmi amadi nongchuplomdagi takhel lanmina amukta dalandarakpabu maitegi sagol tongba lanmina arambai sisinaduna yeknabagi lanmi tengol animakpu maithiba piki Maitei sagol lanmina lanpham kayada arambai sisinaduna yeknaba kaya hatpa ngamki Manipur gi maitei sagol lanmegi thoidok hendokpu magun sing asidagi awagi ningthau alang payana ahanba maitegi sagol tongba lanmi sengbatki hairiba maitei singadu maidingu gaur samgi haktakta awa ningthau alang payana Manipur da landaraktuna lanpha oina awada khunda laita hankiba maitei singadu dagi khangatlaga sembani hairiba maitei sagol tongba lanmi chamnga gi matengdagi awa ningthau alang payana haujikina Thailand hairiba laibak asibu maithiba piki masiga loinana ahanba Anglo Burma war gi matam Englishing machanipan kunmari da maitei sagol tongba lanmi tengol yauba awagi lanmina British singbu Rakhil Front maithiba piki awana soknaba lanpham kayada maitei sagol tongba lanmi singna saruk yaki awaning thoksingi matamda leramba maitei sagol tongba lanmi singbu saktakpa oina hakchangda tetu yeknaram ki haibu wafam hiram masiga mari lenana iba larik singda thengnari Manipurda anganba matam ningthau palingaida laibak asina pangal thauna phana panba matamda sagol amadi maitei sagol tongba lanmina loromba thaudangi matangda sagol amadi sagol kangjei gi lamda larik iba Dr. L. Charchandrana asumna hai Sagon akhoi yamna maruiba keno mani maramdi ethnic group mayam group masa lebesidagi akoina superior quality complex leisi sagon ne khoi sagon loine pasina ai inang takpa samnada Manipur gi manungda leiba moirang kuman kende siren gana leiba adagi singi mayam ngasi control tormisi sagon se khoi sina haibegi ne akoina heramdragadi moiga ko sab manarani aduga di landa sagon yaudradi akoi ji misam amuga sab manai adun ni landa akoina sagon sisinabse akoina hen haiba akoina mandugi damak magi hendungna tokthokba ngam thabakse sagon lami leibidai ne akoina chakolisi akoi gi di sagon si pingi de yamna ngalinge de hona di sinagre adubu yam kanba achaubu lanphamdi akoiga awaga khoi khanaba lanphamsi maroina pamaibi matamsi masina khwai hen chawi aduga maduda khoina sinawasi matamdugi sagon si magi matamda sagon lami lising ahum leina admai ton panai aduna lising ahum sina pabasi masing yambagi wangak nataba makhoina tawbung activity si masidani akhoina kena torisi sagon dongba lami la adi moina hanna singri tanoro kaina aduga moi la adi akoi hingni thagdri kaina admaina awasing natraga takhel kangbu
तेखाव कांगबुसिंगसु यामना कीने लौनबनि मसिगी पोचे आरामबासी डिफरेंट स्टेज यदि स्टेज मंगा तरुक मरी मंगा थोंना लाकांदा ख्वाई अकोमददी ओहमुतुगी आरामबासीना ख्वाई हेना सिनब पोनी अदुगा मसी अखोय मैतेगी वखलोन अमदा अखोयना तरिंगना लंगचाकप कांदा तरिंगी लंगचाकसिना तरिंग योता इंजनबदा अदुगी सतोक ससिन तौबगी आइडिया सिदगी लौरगा आरामबाई लंगमसी मदुना यामना मरु ओइबा म ओइदना अखोयना हाइरिपा आरामबासी सारगा सिनबने अदुगा समजंबा आरामबाई खक्तगी नते मंगोंदा हु अमख यावरी मसिन तैब हुसिना इबु खैतंग थोंना सोखिबदा मासे हिंगरोइदबा मासे सिरदबा अदुने हु तैब तेन दगी हेना साथेबा आरामबाईसिना आइदि याम साथेबा अखोयगी कीननबा आइदि मीसिंगसे हिंगनेने सुंता थाजद्रबा पोरम मोइना मीसिंगने याम खन्नै याम कीनै मसी मरुना मपानगी लमगी लेबाकसिंगसिना याम कीनै सिने अखोयगी आरामबाईगी मरुइबा मगुनसे अतोपा सगोल न मणिपुर बु मालेम द सक ताकपदा अचौब फिदा अमा पीरिबासी सगोल कांगजई मसाना असिनी ngasi su malayam da sagol kangjai natraga polo masana asi manipur dagi hogdorakibani haina launari kangjai rol haiba puya asigi matung inna maitai singna sagol tonglaga sanaba masana makal asi ningthau kangbagi haktakta haibadi kristan na poktringai chahi chorakna lising manga dagi lising ahum chama phawba asigi matamda hogdokki haiba wafam akhang ahising iba lairik singda thengnari ningthau kangbana laibaki ukrong hongba haiba laibak miam tinduna pangthokpa achouba thoram amada sagol tongduna kangdrum yaiduna sagol kangjai shanaba hogdokki haiba wafam kangjai rol da yauri adubu sagol kangjai bu marol suna sanaba haukiba adudi nongda lairel pakhangmana mahaki nupi laishna lokhatpa numitta misang amada khut taret khaidoktuna sanakiba aduna oiki hairiba sagol kangjai adu kangla manung nungjeng pukri gi maning thangbada laiba manung kangjai bungda khawang misang lepnaduna kaubruna huntret hunduna sanaki awang kangbuda marjing khamlangba irum ningthau ikop ningthau irong ningthau nongsaba amadi panthoiba yauki kha kangbudana thangjing khori phaba wangbren yengoi ningthau mayokpha oknarel amasung loyarakpa yauki asumna sagol kangjai haiba masana asi ningthaurol kaya mathang sanaba horakki sagol kangjai sanarakpadagi phanglakpa satheng nabagi mahisingna maitai sagol lanmi singi haisingba hengat hanki matau asumna lakpana maidingu kiyambagi matamda sagol sang lingkhatki aduga maidingu khagyambagi haktak ingkumja lisingama chatruk subna tarukta mapal kangjai bungda pana kangjai sanaba hogdokki pana kangjai ki mathakta tongan ba sagol kangjai sanabagi makhal sing lairi ingkumja lisingama chanipan marputara mathoidagi lisingama chanipan kuntaruk haibadi Manipurda sahi taret khuntakiba matam aduda maitai ningthau yauna maitai kaya kasard chenduna laiki makhoina mafam aduda sagol kangjai shanaba ubadagi malemgi atop laibak singda sinbu thungna sandoknabagi maru hunki matam aduda british singna maitai singi sagol kangjai shanabada yauksinki matau asumna british officer lieutenant joe serrer amasung Captain Robert Anina hot aduna ing kumja lising machanipan yangkai mapan gi Mars thada Silchar Polo Club linkhat ki atopa Manipur gi sagol singi thoidok hendok magun amana makhoina sagol kangjai masana asida yamna chanaba sagol makhal oibasini sagol gi mamang gi khong makhadagi mathakki marum phawbada khutum taranithoi tarahumdoi wangba haibadi chorangna inchi nipuni palom amadi masidagi tana nemba sagol bu poni haina khangnai inchi nipuni pandagi hena wangbubuna horse haina khangnari Manipur gi poni haibadi Manipur gi sagol asi sawong sada amadi akhang kanmana sagol kangjai gi damak hena chunaraba sagol makhal ama oiri hiram masigi matangda Dr. L. Sharachandrana Akashvani Imphal gi ipau kangbuda asumna hai sagon ga akhoi ga leina mari si khwai ahamada masi akhoi gi salanda sina basi natringeda sadanba akhoi hunting sida norwen sinne mathangda akhoi sagong kangjai na akhoi na leptana sanabagi madumba magul amalei aduna sagong kangjai sida yaursi the war tamani samna da sagon sina sagong kangjai heitradi ningthawna khwai ahamba lan chapada magi sagong kangjai hana hele aduna madugi sagong kangjai heibnina mana leithok leisin chenthok chensin sida mangona yam kanaba
aduga maruna purpose hom the chi nei amana sadan the chi nei amana sagon gangje gi dum the chi nei aku mana lan war practice sagon gangje gi gumna war practice ta wayo war practice ta busida mi se di masing lep ta ba limited number of horse na ta ba sagon yankhai sha masi pulapna sana ba madu mana khoi gi taini da haraga sagona sa lakna bi type ta chena bane aduga chararang bu matam da smana hai mi tara da chararang bu ni thona singaga mi samaga makhoi ni si kangjai sana re samaga tara ga sana ba tara nangame aduna ngambagi da mak iroi ama sayena iroi ama khak sai moisi masmai tawdna sagon si mas aidi paksan no na sana base amasu aidi loina mu yawal sana base masini tawramisi akhoi di sure footed sagon na masi matha phanba adagi yam tugandaba adi sienbada keno oiba spirit yam yawba aduga akhoi meitei sagongi henba magun si keno da sagon kangji sanabada yamdrda pungmukti sane pungkhai magi manungda andi akhoi panon ban oli adubu panjin chupa sanabasi meitei sagon si de dum sanang ngamme aduga atei sagon sajau oiba thaina horse na count toriba choba horse si moisidi akhoi na hauji modern polo da sanabada sakrama si 7.5 minutes na sanaiba 7.5 minutes se masi sanaraga second chakadadi maksi sanhan de maramdi makhoi sina war kan de sajau ni na mo ni chelak pase aidi masasi niaga aidi na de tabe nusa tabe hon pase sagon ga wa basidi aidi sajau ni ne hin cha hele aduga khoi sasina yamne masa section ba aduga panjin chupa sana ba na pung ma sana se masi suwa wa da sana ngam war ga suma gi lepta ba sang mo khale bisi masi gi akhoi chap chap ma ji adi mai magune busini mana sanang masi khagi mana magi matamdugi mera haujung baina khone leiba mayam sigi social integration amkhak tawbase singi tamigi mayam punjan bagi mai gi culture exchange tawna bagi group am putor pusida hairiba mapangkang jibung sida putokhibini adamain tawraga sawong kangje si masi akhoina ningthau gi royal gi oiba adugumba kainoni na khone lawi Malemda Manipurasi Kala Sanskriti Gilamda Thoidok Hendokna Lemjaningai Oibalamdam Ama Oiri Masida Pena Haina Kangnariba Musical Instrument Asisu Malemgi Miyamna Angak Pagaloinana Khoidana Yengba Musical Instrument Ama Oiri Ngasisu Pena Asi Lamdam Masigi Miyamgi Punsirolga Thadok Nabayadri Pokpa Luhongba Amadi Sibaga Mari Lainaba Laigi Thorom Singda Pena Asi Sangdraba Yadraba Musical Instrument Ama Oiduna Lakli Maitei Purupki Achauba Lining Lambi Amasung Punsiron gi Horupam Utliba Lai Haraubada Pena Thadok Nabayadri Masigi Matakta Penaga Sagolga Amuk Thadok Nabayadri Maramdi Penagi Kongding Asi Sagol Samaina Oibani Aduga Sajingsu Sagol Samaina Tingli Matangasida Sagol Amadi Pena Ani Asigi Tana Thanaba Yadraba Adu Mayek Sengna Uba Pangle Penagi Sagol Samai Lawu Matamda Sagol Asibadagi Launade Sagol Ahingbadagi Launai Hiramasigi Matangda Pandit Loishangi Pandit Achauba Wahengbam Lukhoina Akasbani Imphal Ipau Kangbuda Asumna Pongdokli Penagi Hawakpa Maiba Uya Layaba Aduda Hanbadi Sarina Nong Shari Aido Aduna Oirame Adagi Pena Maruna Tumbana Oirameba Adagi Sayingna Nong Shari Aidana Amalay Maduna Oirameba Adagi Matamna Sun Toraga Yot Putola Kanda Saying Yotna Adagi Saring Sena Hairaga Adagi Kongding Alisana Juvina Uiva Rivari Winlay Samaidan Kongding Idanako Yuvigi Toraga Mage Wiek Masay Haperaga Dagi Kongding Idana Samaina Tingne Adagi Saying the show Samaina Tingne Semagako Samay Yunaya Akak Bahadana Kara we the Vajasu Mayavajani Kara Migu Sama Pova Kupa Laiva Dumaina Samay Kara Akakpa I do the Tingmakana Kara Patpatapa the Kara Uiva Sagol Atodona Anu Wamuvagi Angamagi Arangagi Hayolate Pima Tingmakambuna Chumbun Gaidana
पुल्लदना सेमे अदुगा खोंदेंगाइना मतिंगे सजिंगी चुंबुलाइदना येनाई मरुदा लंगना थंगिंग तारगा पुल्लगा तिंगगा दगे तेंगलाइदना अमा हापगा लेजिंगना खोंदेंगना उयेक आइदना उदा hakka semaga pamibudo adungain tawe sagon samai letradi pena kari na tingni matamgi awonbagi khonglai matung inna manipurda sagolgi punsi marel amadi makhoigi phibam dasu ahongma kaya uba phangli anganma matamda chingya tamya nakna leramba sagol singna maning tamna saktaramba lampak lamjau amadi pat kaya musilakle sagol yokpa amadi loibana senthok lambi oiraktaba sagol gi sajik marang kaina phangdabana sagol bu thawoina loiba miyoi gi masing yamsilaktri adubu Manipur Horse Riding and Polo Association Manipuri Pony Society na wakhal manaba polo club sing khusamnaduna sagol yokhatnaba amadi sagol kangjai chawkhat hananaba hotnari Lamphelda Manipuri Pony Breeding Farm linkhatuna sagol makhalasibu yokhatnaba hotnari Sarkarna Lamphel Fatta ekar kunthra rompak chawbulam piduna mafam aduda sagol kangjebung yauna sagol ge sajik chafam race course museum office na singba semgat na bohonari handakta mukhyamantri nongthomam biren gi lising makhada Manipur Horse Riding and Polo Association amadi sagol bu yokat pamba miyoi singna lambi sorokta koichat chattuna leiba sagol sing hairiba lamphel patki mafam asida hoijinduna thamkre Masiga loinana sagol kangjai haibadi polo masana si yokhatnanaba tongan ba polo tournament sing toina pangthokli makhoi sing atuki manungda N Hazari and Dr. N Tombi state level polo tournament Governors Cup invitation polo tournament 57 Mountain Division polo tournament Manipur International polo tournament panbayai High River Tournament Singasi Mai Pakna Sin Langbada Manipur Horse Riding and Polo Association na achauba thodang lauri Atopa lamdam masigi yamna laibak phaba amana hojik paliba Mukhyamantri Nongthomam Biren lusingba sarkar asina Manipur da sagol yokhatnaba madi sagol kangjaibu mipum tingna khanghnanaba akhannaba thorang sing paikhatpa asini Siri Birenna Tampaki Jila Mangada sagol kangjibung semgat lagani haina lauthokre Masiga loinana haingang chingda Phut chama kun wangba sagol kangjai gi mitam sabaloi silakle asigumlaba Mukhyamantri Nongthomam Biren gi akhannaba thabak thorom singna Manipur da sagol yokhatnaba madi sagol kangjai chawkhat hanabagi anauba thongna amadi haple Manipur da sagol yokhatnabagi matangda masagi oiba mot thamladuna Manipur Horse Riding and Polo Association gi Vice President R.K. Dilipna asumna hai sagol gi masing ase handara ibagi maram kharalai maram chingsigi manungda khwaidagi maru oibasi sagol na hingbada changba asangba sajik singsi chabam lairaktawa moina maru in chai se tingthau adagi tingoi ada hopna chingbasi chai masi natural oiba makhoi machinjani aduga haujiki matam sida khoi sagol si tasengna ma salup ubangam basi sahi ahum adai degi di haure sagon singsi sahi ahum makhai surak basfai degi di haujik Manipur da tawnari basi mapa sa singse sagon la ba singse masina sana bade kharabudi khengba aduga masigi kana basi leibanina polo gi ihau si lakbadegi makhoina masasi semdo eba sahi ahum makhai suba kansida khoi masasi semdo khrabani magi dhara do sandu pangamdre masisu asawa maram amani adagi atopa amana akoi sagol loiba singse masigi senthok lambi se sagol loiba khakna yadi heba sagol amada hojik afaba kingking lauriba mapa sa lawa amagi mamansi akoina International Polo Manipur Horse Riding Polo Association na sendana lakpasi dagi di sagol gi maman khara phabasi lo palising humdra dagi di tadre adubu madu khakna ti oibi yadamni na makoi ayamba mi singsina hana sagol loina masul loining daba dum yaure adagi amuk sagon jingir laina khara nai yamna koi lamphel gi area da na ba laina se luang lai haidana matam chana khara ngalingai da dum lain bisingamba adun masina su khara sihalli honorable CM na koi da haibiram basi district khuding makta koi valley da laiba district manga se masigi district khuding makta mafam chabi yengaga koi grazing field aduga mini stadium na singbasi sabi gani haidana masi tabak paikat pa hogore ihana na paikat pigada basi CM na koida takpi basi Thawal district ki tentha da masigi koi grazing field aduga mini stadium polo sanaba yaba ma yamna thuna hauragani haina takpirami
Honorable CM gi mieng makada haingang da achauba sagol kangjai amaga sagol amaga gi achauba muti ama saraga miyam da masigi significance adiga masigi tangai khadaba sigi maramda haujugi takhapiri se masi haingang ai sidi ibudau margin gi su koi gi saigon oina leiwa phamni masigi ching sigi makharom thangba achauba lam asida ngasai oni singchigi sajik jabham aduga polo ground na chingba sagat pigani haibagi thawamasu sarkar na paikhat piri aduga haingang singchigi hek asom thangbada kundrakpam kendra leiba mafam sidasu akoi gi sagol gi chakta pham sagol gi leibam si semgat piri haiba adum akoi da pau pibi bharat ki rashtrapati gi bodyguard oinanabagi akoi gi regiment nama leheba madubu 61st cavalry haina khangnei manipur da su koi maroina police department da oiro natraga koi phasema da oiro sagol si sarkar na taseng na yopi raba ado ngasai gi president bodyguard ki adu main tawdana aho bugi oina sagol yang kai mata tik tik lawosi thambi da namasi gi tongan ba unit ama siamaga daita si sarkar su chap chana laurane anganba matamda manipurna maning makha tamna mapangan kanna amadi yeknaba amattana lakchaba yadana palakpa matamda maitai phurupka naknana sagon aduna lakliba sagolna achaubu thodang lauduna lakki malemda manipurbu masak takpada sagol tongduna sanaba masana manipurdagi haurakkiba sagol kangjaibu pannari sagolga thadoknaba yadaba penagi sahekna malemgi miyamgi thamoi shumatli manipurgi inak khullaba kala sanskriti bu masak takli asigumlaba sagol hairiba sa asi ngasigi mirolna khak mirai pham thokte anganba matamda manipur iramdam asigidamak hiram kayada thodang kaya lauduna lakhiba sagolna ngasigi awanba khunai asida hingliba punsi marelasi wakatpa heitraba sa amani haiduna aikhoina adumak usinnadana leigadoribara sarkarna sagol yokhatnanaba amasung sagol kangjai chakhut hananaba paikhalakliba thabak thoromsingda miyamna amatta oina leptuna tungda sagol gi phibam hena fagat hananaba hotnaminaba asi aikhoigi ithaudang oifam thoktabara matang asida akasbani Imphal gi pau kangbunu puthokpa akhanaba thoram manipur gi Puwarida Meetei Sagol lojare thorom asigi aiba Thokchom Jogendrajit news editor thorom puthokpa Gangte AD news thorom puthokpa tengbangba Thokchom herojit thorom lanthok chakiba Ngangom Kiran